Kaixo egunon, zer modu zaude? Bai, gaurkoan ere euskara gehiago ikasiko dugu. Euskal talde bati esker. Pues sí, hoy vamos a aprender algo más de euskera gracias a un grupo vasco. En este caso son los navarros Thatchers. Haien abestiaren izena Goizean Oskorri da. El nombre de la canción es Goizean Oskorri. En mi opinión, un pelotazo del copón. Vamos a ir parando la canción vamos a reaccionar al vídeo parándolo y comentando la letra en euskera y en castellano. ¿Qué te parece? Y seguro que en unos minutos vas a aprender un montón de palabras más para tu diccionario. Bagoaz ba. Geratuko dugu. Asotxa egin duzu hain txikia izanik. Asotxe egin, asotxe es ruido o barullo. Asotxe egin es hacer ruido. Asotxe egin duzu, has hecho ruido o hiciste ruido. Hain txikia izanik. Txiki es pequeño. Hain txikia, tan pequeño. Hain txikia izanik, siendo tan pequeño. Así que asotxa egin duzu hain txikia izanik, has hecho ruido, has hecho barullo, siendo tan pequeño. Seguimos. Dena aldatu nahian. Dena es todo. Aldatu es cambiar. Nahi es deseo. Dena aldatu nahian, pues queriendo cambiarlo todo. Vale, erreferentea izan zinen. Erreferentea, pues referente. Izan zinen, fuiste. El verbo izan es el verbo ser. Erreferentea zara, eres el referente. Erreferentea izango zara, serás el referente. Erreferentea izan zinen, fuiste el referente o fuiste un referente. Buena pregunta. Eta orain zer zara. Eta i. Orain es ahora. Ser es que. Zara eres. Eta orain zer zara. Y ahora qué eres. Así que le dice, fuiste un referente y ahora qué eres. Inork es dezala esan. Inor es nadie. Esan es decir. Norbaitek esan du, lo ha dicho alguien. Inork ez dezala esan, que nadie diga. Inork ez du esan, nadie ha dicho. Pero inork ez dezala esan, que nadie diga. Seguimos. Saiatu es intentar. Saiatu zinen, lo intentaste. Saiatu ezinela, que no lo intentaste. Asko es mucho. Askoz gehiago, mucho más. Askoz gehiago mereziz, mereciendo mucho más. Askoz gehiago mereziz, mereciendo mucho más. Berriz. ¿Te acuerdas de lo que es berriz? Berriz es otra vez. Berriz había puntuan. Pues de nuevo, otra vez, en el punto de partida. Había tú es empezar. Había puntúan en el punto de partida o en el comienzo. Berriz, de nuevo. Así que berriz había puntúan de nuevo en el punto de partida. Venga, seguimos, que la canción es una pasada.
Zu zara nire etxea. Si sigues el canal Euskara Satorra desde hace tiempo, yo creo que ya sabes lo que quiere decir. Zu zara nire etxea. Zu zara, tú eres. Nire, mi. Etxea, casa. Así que zu zara nire etxea, tú eres mi casa. Baina baduzu jabea. Baina, ¿qué era baina? Baina es pero. Jabea duzu, tienes dueño. Llave es dueño. Jabea duzu, tienes dueño. Pero si decimos baduzu jabea, pues ya tienes dueño. Baina baduzu jabea, pero ya tienes dueño. Ni triste nabil. Nabil es del verbo ibili, de andar. Ni baita triste nabil. Yo también ando triste. Ni baita triste nabil. Ni yo baita ere también triste nabil, pues ando triste. Así que pues yo también estoy triste o algo así. Zutaz oroitzean. Zu, ya sabemos que es tú. Zutaz de ti. Oroitu es recordar. Así que zutaz oroitzean, cuando me acuerdo de ti. Vale, y es betea. Y es betea zilegi denez. Y es betea es como la huida completa o algo así. Y es betea zilegi denez. Zilegi es legítimo. Zilegi da es legítimo. Zilegi denez como es legítimo. Así que y es betea zilegi denez como la huida completa es legítima. Y ese egin, ya hemos comentado que es huir. Pues y ese egingo dut, huiré. Y ese egingo dugu, huiremos. A ver, ya sabemos que ni es yo. Eraiki es construir. Pero también en este caso se puede decir criar. Ni eraiki naute, me han construido. Bazter son los rincones, las esquinas. Ni eraiki nauten bazterrei, a los rincones que me han criado o que me han construido. Vale, mesedea es el favor. Vueltatus, pues es devolverle. Entonces, mesedea vueltatus, devolviéndoles el favor. Pues ni eraiki nauten bazterrei, a los rincones que me han criado, mesedea vueltatus, devolviéndoles el favor. Vale, sí, más un comentario musical, parece otra canción, ¿no? Me encanta esta parte de la canción también. Bueno, kaleak ilunpean daude. Kaleak, las calles. Kale es calle, kaleak, las calles. Ilunpe es oscuridad. Ilunpean, pues a oscuras. Daude, están. Kaleak ilunpean daude, las calles están a oscuras. Ez dago inor kalean. Eta i, ez dago, no hay, inor nadie kalean en la calle. Eta ez dago inor kalean y no hay nadie en la calle. Zerk ematen dizu indarra. Zerk, ¿qué? Eman es el verbo dar. Ematen dizu, te da. Eman dizu, te ha dado. Ematen dizu, te da. Indarra, fuerza. Así que zerk ematen dizu indarra. ¿A ti qué te da fuerza? Horrekin joan beharko aurrera. Horrekin es con eso.
hori es eso, horrekin con eso. Joan es ir. Joan behar, pues tener que ir. Aurrera es adelante. Así que horrekin joan beharko aurrera, pues habrá que seguir adelante con eso habrá que seguir adelante. Bueno, la letra ya ha terminado. Vamos a dejar unos segundos terminar la canción. Nada más comentar que Goizean Oscorri es el nombre de la canción. Goiz es por la mañana, y Goizean pues por la mañana. Y Oscorri, aparte del nombre de un grupo muy famoso, de un grupo vasco muy famoso, de folk, Oscorri quiere decir esas nubes rojas, que son rojas gracias al sol, pues ese color rojizo, ¿no?, que tienen las nubes, pues ese es el Oscorri. Venga, nada más, pues si queréis seguir escuchando la canción, yo la voy a dejar y nada más. Venga, ondo izan eta agur.